¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video de Villa. El video de hoy lo voy a empezar súper rápido. Esto es una intro improvisada. Voy a grabar 24 horas comiendo comida solamente de color amarillo. ¿Por qué amarillo? Porque puse una encuesta en mi Instagram. Mi Instagram es Villa Oficial, me puedes seguir. Y ganó el color amarillo. Pronto voy a hacer otros colores, todo depende de ustedes. Más al frente yo digo la cantidad de likes que tiene que llegar el video si quieren que yo haga otro color. Y mi vecino está haciendo algo, que está haciendo ruido. Estoy grabando. Así que nada, gracias por entrar a este video. Suscríbete antes de empezar a ver el video. O sea, si ya te has visto videos míos y nunca te has suscrito, suscríbete, porque queremos llegar a una meta, así que... ¡Ey! Tranquilo. Y acabamos de llegar ya al centro comercial donde vamos a grabarlo. Abro las puertas, así que estamos aquí. Vamos a intentar hacerlo con el color amarillo. Espero que me salga bien. No sé qué cosas amarillas hay, creo que bastante, más que cuando grabé con rojo. Así que vamos a ver. Obviamente si comemos comida amarilla y no comemos guineo, no compramos un guineo. Por favor, dame otro guineo. Muchas gracias, 2 guineos para hacer el doble guineo. Vamos a coger esto, que está en color rosa también, pero hay unos colores amarillos, así que yo lo que voy a comer es solamente amarillo. El rosa lo vamos a olvidar. Bueno, aquí tengo una piña que me hubiese gustado llevarme la china mandarina, porque me gusta mucho más la china mandarina, pero no es amarilla, se comparan. Así que vamos a llevarnos la piña. Y aquí me están trayendo otra cosa, es esto. Banana artificial perfecto. En el primer pasillo solamente ya tengo 4 cosas. Otra vez no fue tan rápido. Yo nunca en mi vida había visto esto. Unas galletas de limón y la crema por dentro es amarilla. Así que obviamente nos vamos a llevar. No me gusta para nada el limón, pero hay que comprarlas, hay que probar cosas diferentes, cosas distintas que no estoy acostumbrado a comer. Hoy me tocará comer cosas de limón, aunque no me guste. Bueno, aquí tenemos otra cosa. El color amarillo está siendo súper fácil. Acabo de coger estos macarrones, que no sé cómo son. Él me dice a mí que eso tú le echas agua y ya simplemente se hacen. Y mira el amarillo, que yo lo veo medio anaranjado, pero es amarillo. Cabe destacar que esto no es mío. Déjalo ahí en la esquinita. También cogimos esto, que es un tipo de queso, para hacernos un sándwich, hacernos un hamburger, hacernos lo que sea. Pero le echamos esto. No podemos echarle nada de otro color, solamente esto. Bueno, le podemos echar queso, mostaza, pero no, gracias. Voy a coger este que es de piña, supongo yo que es amarillo. Al igual que también esto es amarillo. A mí nadie venga a decirme que esto es verde, porque esto no es verde, esto es amarillito. Amarillito pollito. Ya comencé el reto porque aquí donde estoy están dando pancakes. Mira, esto es amarillo. Así que ya estoy comiendo algo amarillo. Tenemos estas papitas que son amarillas, obviamente. Tenemos esto que pues estoy dudando si son amarillas o no. Yo las veo más anaranjadas que amarillas, pero están hechas de queso. Así que si nos ponemos a pensar, el queso es amarillo. Y se supone que sean amarillas porque están hechas de queso y no voy a hacer trampa. O sea, no estoy haciendo trampa, es queso. La última vez que vine compré esto, que son los más baratos. Ahora voy a comprar estos que son... ¡Ay! Yo creo que voy a coger estos que son de piña. Y pues, según la foto, se ven bastante amarillos. Espero yo que cuando yo los abra sean amarillos. Así que nos vamos con este por hoy. Bueno, aquí hay un montón de frituras, todas son amarillas. Pero en mi casa yo tengo ya fritura, así que no voy a gastar dinero en comprarla. Vamos a ser realistas. Hay cosas que yo tengo en mi hogar que no tengo que comprarlas. Así que eso lo tengo, pero no lo voy a comprar. Llevo como 20 minutos buscando algo para mi perro de color amarillo. No encuentro nada para mis perros, porque saben que en el video pasado pues yo le di algo a mis perros de color rojo. Y esta vez pues quería hacer lo mismo, pero no consigo nada de color amarillo. Muchas cosas de color marrón. La mayoría de las de estos son amarillas, o sea, todos los envoltorios. ¿Qué me estás trayendo aquí? Esto es marrón también. El envoltorio de esto es amarillo, así que nos vamos con esto. Son marrones la comida, pero para mis perritos pues ellos no tienen que participar tanto. Nos vamos. No sé si coja alguna otra cosa más. Yo creo que ya estoy bastante bien. Tengo ya sobre 15 a 20 cosas, así que pienso que ya puedo ir a pagar. La última vez pagamos $36, creo que fueron $36. Espero que esta vez no pase de $40, no puede pasar de $40. Ya llegamos aquí, vamos a comenzar a escanear las cosas, a ver en cuánto sale todo. Bueno, a última hora terminé cogiendo esto, no tengo idea de qué es esto. Vamos a ponerlo ahí, con esto espero no tenéis que probarlo. Y el resultado final son $24, o sea, $12 menos que la otra vez. Me gusta, hola. Miren los carros lujosos los que me buscan. Cabe destacar que este carro no es mío, es del caballero ahí. Ya nos vamos. Tenemos toda la compra allá atrás. El guineo tiene que ser lo primero en comernos. ¿Qué pasa, Patricio? Dame un break, también te compro algo a ti. Vamos a comernos aquí los guineos, porque se llegan a derretir. Así que tenemos que comprar 2 guineos. Uno para ti, porque soy buen amigo. Y un guineo para mí. Bueno, ya comenzamos a comer guineos. Son las 12 de la tarde, lo cual significa que el reto oficialmente
Comenzó a las 12 de la tarde del día viernes. Pueden ver que no estoy mintiendo. Miren el sol que hace hoy. El día está súper temprano. Aquí tengo mi guineíto. Bueno, ya estamos comiéndonos el primer helado de color amarillo. Está un revolú, se me están sucediendo todas las manos. Pero tengo que comérmelo ahora porque vamos a comprar algo para el estudio que estoy haciendo. Y si los dejo en el carro se van a derretir. Tuvimos que regalar los helados porque si los dejamos dentro del carro se van a derretir. Se los regalamos a ellos que están ahí. Así que ahora sí podemos entrar a la tienda. Ya yo me quiero comer esto para terminarlo. Y ya llegué a mi casa. Esto no estaba en planes, pero para comprar comida y esto... Uy, me asusté. Para comprar comida, esto no estaba en los planes. Pero miren, esto es amarillo, amarillo, amarillo. Tiene un poco de jamón que es como... ¿Qué color es jamón? Como pueden ver, la mayoría es amarillo, así que ya tenemos eso. También tenemos papitas ahí. Ok, oficialmente ya estamos en mi casa. Aquí pueden ver bien todo lo que compré. Compré todas estas cositas que están por aquí. Esto es para los perros. Esto no tengo ni idea de qué es. Pero ahora mismo no voy a comer nada, pues porque acabo de comer ahora un sándwich, o sea, lo que estaban viendo anteriormente. Así que voy a comer como en 1 hora. Voy a descansar, voy a dejar las cosas ahí. Y ahorita, no sé cuándo, tal vez como... José, ¿Qué pasa? ¿no vas a compartir? ¿Qué tú quieres? Papita, mano. Ay, Dios. Echa para acá, echa para acá. ¿Es lo mismo contigo, Alondra? Pues claro, Sancho, si se ven ricas. Mira, masa, pues. No te ofrecí ahorita, ¿qué tú quieres? Papita, vámonos. Que siempre lo mismo con... Dale, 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 las palmas son para ti. Hola, cosas amarillas. Dale, Alondra. Estoy aquí. Dame mis papitas amarillas. Dame mis papas de color amarillo. Está bien, ven aquí, ven aquí. ¡Dámela! Quédatela, yo me voy a llevar esta. Yo voy a salir ahora, nos vemos, Alondra. Tal vez no vuelva a grabar hasta varias horas, porque voy a hacer algunas cosas. Pero me llevo mi merienda por si acaso para el día. Mi mamá se quedó con las papas. Yo me voy. Y tengo que volver a virar porque se me quedó la llave del carro. Y acabo de llegar a un garaje de gasolina en Sorry. Estoy buscando comidas amarillas, o sea, para seguir comiendo más cosas amarillas, obvio, porque necesito comprar más cosas. Estoy buscando y pues ya veo unas galletitas que creo que están perfectas. Son en color amarillo, así que me las voy a llevar. No, espérate, no voy a robarlas, voy a pagarlas. A eso lo tengo, así que no voy a comprar otro. No hay ninguna otra. ¡Oh! Esto es amarillo. No, espérate, espérate. Aquí hay más jugo, más pequeño. Me están mirando raro mientras grabo. Hola. Esto es color amarillo, así que vamos a llevarnos este juguito. Y tenemos esta merienda para comérnoslas ahora, porque ya es de noche. Como pueden ver, ya es de noche, así que vamos a pagar estas cositas a ver cuánto es. Y lo sumamos al precio que dijimos ahorita. Buena. ¿Cuánto es? Ok, ya pagué las cosas. Vemos. Ok, ya pagué las cosas, son $2 extra. Así que vamos a comérnoslos ya, aprovechar. Y... Creo que hay un gato aquí y no tengo comida de gato. A ver si hay comida de gato, dame un momento, dame un momento. Bueno, buscamos una comida para perro, para gato, discúlpenme. La única calle es esta, no es amarilla. Bueno, dice que está with cheese. O sea, significa que sí, que es amarilla. ¡Cheese! Significa que el gato también va a hacer el reto con nosotros. Ya tenemos la comida de color amarillo. Vamos a apagarla rápido y se la damos al gato. Rápido, rápido. La comida al gatito, fíjate, el gatito está un poco apurado. Hombre, papi. Ah, lo dejamos aquí. Y ahí está el gatito. Gracias. Sí que oficialmente hasta los gatos compiten con nosotros. Este challenge es... Y para que yo vuelva a entrar. Ya llegué a mi casa, tengo todas las cosas aquí todavía. Pienso que ahora voy a comerme entonces un cornflake de esto, un cereal como ustedes le digan, porque las demás cosas pues no se me apetecen. Esto aún no lo he probado, mi madre que está ahí, hola, me acaba de decir que esto es un pimiento dulce. Voy a comerme esto ahora, esto mañana se lo digo a mis perros. Esto pues no me llama la atención, lo compré por comprarlo. No me llama la atención porque como ya ustedes saben, le dije ahorita que yo no como limón. No, gracias. Vamos a buscar aquí la nevera que se supone que haya leche. La leche pues obviamente no es amarilla, no quisiéramos que fuera amarilla, gracias. Aquí está la evidencia de que el cornflake es amarillo, mírenlo claramente, es más, mírenlo por la luz. Esto es amarillo, porque ustedes a veces se ponen a comentar, ay, eso no es amarillo, eso es azul, eso es verde. Eso es amarillo. Hace mucho tiempo yo no como este cornflake, se está virando todo. Perdóname madre, mi madre está ahí, ustedes no la ven. Hola mamá, me estoy tapando porque creo que no se puede ver, pero hola. Buenos días a todos. Bueno, buenos días para mí que me acabo de levantar. Pero les quiero dar un dato curioso. Ay, la luz celestial. Les quiero dar un dato curioso para que sepan que yo me puse esta camisa azul
porque pensé por un momento que el video era 24 horas comiendo comida azul. O sea, se me había olvidado por completo que era 24 horas comiendo comida amarilla. Así que ahora les digo, si este video llega a 5000 likes, hago 24 horas comiendo comida azul, que debe ser un poco más difícil que el amarillo. Pero si llega a 7000 likes, hago 24 horas comiendo comida negra, que ese sí es difícil. Ese sí es difícil. Pero continuamos con el día y miren lo que voy a desayunar. A mí nadie me diga que esto no es amarillo. Mami me lo hizo. Esto tiene huevo, tiene queso y el sándwich como tal, o sea, el pan es amarillo también. Voy a hacerme esto. No tengo ni idea de cómo se hace. Lo compré ayer y voy a intentar hacerlo. Hice un poquito porque no se ve muy rico, pero miren, es amarillo. Y, uy. No se ve tan malo. Y vamos a alimentar a nuestros perros que, como saben, pues la comida no es amarilla como tal. Los potes sí son amarillos, así que... Venimos aquí. La cámara está lenta, ¿qué pasó? Espérate. Vamos a ver quién se come este. Por aquí Chanel. Y por acá ven. ¡Ay, no te por aquí! ¡Ven, mami, ven! ¡Mami, aquí! 24 horas comiendo comida. Mira qué amarilla es esto. Miren lo amarillo que es esa comida. Wow. Diantre, es bien amarilla. Y la comida de Chanel también es bien amarilla. Así que cumplimos con nuestra labor. Mi hermana puede botar esto. Ay. Muchas gracias por grabarme, Alondra. Y los perros ya están comiendo. Obviamente también le vamos a echar agua porque no pueden simplemente comer. Esposa, aquí queda un poquito. Yo tú como ahí, me voy. Eso fue todo para este video. Ya son las 1 de la tarde. Pero no puedo terminar sin, obviamente, aunque sea darle un mordisco a esto. ¿Supiste tú? ¡Eso fue eso! ¡Diablo! No puedo. Yo no puedo, se la aguaron todo. No puedo. Yo quiero que te lo pruebes, dale. Es que no. ¡Dale! ¿Puede? ¿En serio? Tienes la cara que vas a vomitar. Yo no puedo, esas cosas yo no las soporto. Lo que valía era probarlo. Yo lo probé ya, se me aguaron todos los ojos. Vamos a probar la galleta de limón, que en la foto se veía mucho más amarillo. Ustedes son testigos que en la foto se veía amarillo. Normal. Esto sabe normal. Ahora vamos a tomar la bebida. Y eso fue todo por este video. Espero que les haya gustado, que les haya encantado. Recuerden que si esto llega a 5000 likes, próximo video es comiendo azul. Y si llega a 7500 era comida negra. Así que nada, los quiero, los amo. Dale like, suscríbete, porque mucha gente ve mis videos y no está suscrita. Y yo quiero llegar a los 500.000 algún día, ¿saben? En 30 años por lo menos. Así que suscríbete, por favor.